Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi bi nikmatihi tatimmus shalihat. Wa bi dzikrihi wa dzikri asfiyaihi tatanazzalur rahmat. Wassalatu wassalamu ala khairil bariyati dzil mu'jizat Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil ma'ad. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alladzina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiyal ladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahumut thayyibatu wa yuharrimu 'alaihimul khaba'itha wa yadau 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alaihim falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para ahli, para ulama, para kiai, para sepuh, para bini sepuh, al-akhas ahinal karim, ibnil karim, Agus Lubabul Mubakhisin, panjenenganipun Kiai Abbas Abdul Basir Kodro, panjenenganipun Kiai Sohib Husain, panjenenganipun kiai-kiai rintunipun ingkang boten saged kawula tugas-tugas jamaah sholawat Nurus Sati, sedaya jamaahipun, pengombyongipun, penggemaripun, pecintaipun ingkang insyaallah tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Syukur alhamdulillah kita aturaken wonten ngarsanipun Gusti Allah. Sarana rahmatipun Allah, nikmatipun Allah, karunianipun Allah. Kula lan panjenengan saged napa-napa. Estune nek boten keranten pitulunge Allah, kula kali panjenengan boten saged napa-napa. Kula lan panjenengan dipun paringi iman, dipun paringi hidayah. Merga iman hidayah menika sebagai modal kagem kula lan panjenengan menuju keselamatan, baik selamat wonten dunya laku ngapungi wonten alam akhirat. Allahumma Amin ya rabbal alamin. Keranten derek mesti wong perek kiai terus diwehi hidayah derek mesti. Bahkan pamane Kanjeng Nabi piyambak ingkang sangat dekat kalayan Kanjeng Nabi wonten ingkang boten dikersakno dening Allah iman. Contohnya Abu Lahab, Abu Jahal. Sedangkan kula lan panjenengan senes pamane Nabi, senes ponakane Nabi, tapi Allah ngersakaken kula kali panjenengan iman
dhateng Allah lan ugi Rasulullah. Ingkang menika kedah kita syukuri. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi bi nikmatil imani wal islam. Amin. Alhamdulillahi bi nikmatihi tatimmus sholihat. Amin. Salawat dan salam ingatur kunjuk dumateng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang sampun bimbing nuntun dumateng kita samudayani nuju mergi kang lurus, mergi kang dipun ridani dening Gusti Allah. Boten sanes mugi-mugi kita dipun akeni dados umatipun lan pikantuk syafaat beliau nginjal wonten dinten kiamat. Allahumma Amin. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kawula matur nuwun sanget menika dipun paringi penghormatan. Estunipun kula kepingin derek sareng-sareng bersyukur dhateng Gusti Allah nyarengi syukure keluarga besar Nur Sati ingkang nembe kemawon resmi pondok pesantrenipun dipun akui dening pemerintahan. Ing menika izin operasionalis sampun mandhap, nomor statistike sampun mandhap. Bahkan menawi wonten dana pemerintah kagem pesantren menika termasuk terdata wonten. Nggih ora usah jaluk niku wonten dana saking pemerintah ingkang rutin kagem pesantren-pesantren. Alhamdulillah menika Gusti Rubah syukur dhateng Allah kaliyan keluarga besar Nur Sati. Wawi adaten kula kedah dugi keraton sampun dipun sembelihaken balibul. Kula akhirnya sak santri rasakan nih, kula mobil kebak kok mengko ora tong ya santri kula enten. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika menawi dipuji-puji ngangge kata-kata napa mawon menika boten wonten telas. Keranten Rasulullah menika manusia teristimewa, manusia agung, manusia mulia, manusia segala-galanya menika Rasul. Bahkan Gusti Allah piyambak ingkang dawuh wa innaka la'ala khuluqin Azim. Niki nek dipelajari ngangge ilmu balaghah, Gusti Allah asale dawuh ngangge inna tauhid. Ngangge inna ingkang faedah inna menika tauhid. Berarti nuduhaken menika estu boten sekedar kabar informasi biasa, tapi estu kanjeng Nabi menika wonten tengene budi pekerti ingkang sangat luhur. Saking luhure kanjeng Nabi pun boten wonten ingkang nandhi sinten mawon, bahkan dibanding kalian malaikat menika tesih istimewa kanjeng Nabi. Tengene hadis kudusi Gusti Allah dawuh tentang kanjeng Nabi. Khitabe langsung datang kanjeng Nabi, laula kalama khalaqtul aflaq. Andaikan engkau tidak ada Muhammad, andaikan engkau tidak ada, maka aku tidak akan menciptakan segala-galanya, tidak menciptakan makhluk. Jadi kula kali panjenengan wonten menika nggih merga berkate wonten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dipun wastani Nabi awal, Nabi akhir. Dipun wastani awal lan akhir. Keranten apa? Keranten Kanjeng Nabi menika bahane dipun ciptakaken dening Allah tenggen awal. Sederenge Allah nyiptakaken Nabi Adam, Gusti Allah sampun nyiptakaken bahane Kanjeng Nabi. Ingkang bahan menika berupa nur, cahaya. Ingkang nur menika langsung dipun pundhutaken saking nure Gusti Allah. Dipundhutaken saking nure Allah.
Bahkan kurang 2000 tahun Allah menciptakan Nabi Adam. Nur menika sampun dipun ciptakaken dening Allah. Nur menika maos tasbih, yusabbihu dzalika nuru wa tusabbihul malaikatu bitasbihi. Nur niku maos tasbih diikuti dening para malaikat. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu. Ketika Allah menciptakan Nabi Adam, Allah menitipkan nur itu di bahannya Nabi Adam. Ingkang berupa tanah liat. Jadi tanah liat ingkang badhe dipun ciptakan Nabi Adam itu dititipi nure Kanjeng Nabi. Bahannya Nabi Adam saking tanah yang dipun pundhutaken saking berbagai jenis tanah. Sehingga menungso kowe ya jenisnya warna-warni. Enten menungso sing ireng wong tanah banyak situ. Tanah wong sing merah ya ono menungso sing kulite pandang merah. Enten menungso sing putih mungkin tanahnya aslinya bahannya begitu asing. Ana wong sing kalem sopan khusyuk akhlake bagus mungkin bahannya tanah suci bukan. Ana wong sing nakal gegeran sithik-sithik tukaran mungkin bahannya tanah seketak. Kenapa? Ana wong sing gawene iki meden-medeni batire arep sukses meden-meden sithik-sithik meden. Mungkin tanah kuburan. Mboten ngertos wong pancen tanah itu berkah. Setelah Allah menciptakan Nabi Adam, malaikat tanya kepada Allah, Qila wa Adam, apakah Muhammad itu ada? Bukan Muhammad ya Muhammad, Adam ya Adam. Qala Adamu bihi uniluhu a'lal maratib. Adam mendapatkan pangkat yang tinggi itu gara-gara dititipin Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nur Muhammad itu dipindah-pindah oleh Allah dari Nabi Adam pindah ke Nabi Nuh. Dari Nabi Nuh pindah kepada Nabi Ibrahim. Dari Nabi Ibrahim pindah kepada Nabi Musa. Dari Nabi Musa pindah kepada Nabi Isa. Dari Nabi Isa pindah kepada Sayyid Abdullah, yaitu bapaknya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak semua nabi dititipi Nur Muhammad. Ke dipilih dening Gusti Allah. Qila wa nuh qala nuhum bihi yanju minal gharaqi wa yahliku man khalafahu minal ahli wal aqar. Qila wa Ibrahim qala Ibrahim bi takum hujjatu ala ubadil asnami wal kawakib. Qila wa Musa qala Musa bi yanju minal gharaqi wa yahliku man khalafahu minal ahli wal aqar. Qila wa Isa qala Isa yubashsharu bihi baina yaday nubuwwatihi kal haji. Akhirnya malaikat penasaran takut. Qila faman hadzal habibul karimul ladzi albastahu kullatal waqar wa tawajjatahu bi tijanil mahabbati wal iftikhar wa nasharta ala ra'sil aswad. Dijawab qala huwa nabiyyun istakhartu bil ayyil ghalib yamutu abuhu wa yakfuluhu jadduhu summa amuhu asyakiku abu talib. Niku Nabi kula kali panjenengan sallallahu alaihi wasallam. Lajeng kanjeng Nabi lahiripun wonten dinten Senin. Tanggalé tanggal 12 Rabiul Awal taun Gajah. Sing paring asma Muhammad niku sinten? Kabrahe wong nggih kabrahe. Lahir niku sing awe asma ya wong tuwa. Ning kanjeng Nabi pun asma Muhammad itu wis pesenan dugi Gusti Allah. Carane terus pun yaiku ketika Sayyidah Aminah ibu Nabi hamil didugeni dening malaikat didhawuhaken innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah wa sammihi dawatihi Muhammadan li annahu satumatu. Oke. Sesungguhnya engkau ini mengandung Gustinya alam semesta,
terbaiknya manusia, Nabi akhir zaman. Jika lahir, berilah nama Muhammad. Jadi pesen sekarang Gusti Allah. Lahirkan Nabi rolas Rabiul Awal. Nek ngangge tahun Masehi kan Nabi lahir berarti 20 April tahun 571. 20 April tahun 571. Abu Bakar sahabat Nabi, sahabat yang pertama, khalifah yang pertama. Atau sebagai mertuanya Nabi ini usianya sepuh pundi kali Nabi. Ternyata sepuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lahir 571, Abu Bakar lahir 573. Lu ono mertua lu enom tinimbang mandi. Ya saged mawon. Ya saged mawon. Wong Kanjeng Nabi karo putri Abu Bakar menurut setunggal riwayat ketika dia Kanjeng Nabi usia 53, Sayyidah Aisyah istri Rasulullah putri Abu Bakar usia 9 tahun. Kemudian ada usia 53 apa apa? Pak Tris gitu. Bahkan asal tiru Kanjeng Nabi. Orang ramai kakak ya Kanjeng Nabi lahir dalam keadaan yatim. Karena abahnya Kanjeng Nabi Said Abdullah sampun kabudut ketika Kanjeng Nabi dalam kandung. Duh dikersakno dening Allah kaya ini. Minangka dados pelajaran dengan kula kalipahnya sedaya. Wong teristimewa, wong terhebat niku ora digawe kepenak-kepenak. Nggih. Artinya yang dipilih oleh Allah sebagai manusia terbaik bukan orang yang kaya raya. Nabi Allah saya kaya raya kan orang kayak Nabi Sulaiman. Nggih napa mboten? Nggih. Nabi Sulaiman itu dipun ceritakan pagar istana mawon batane sekan emas. Kira-kira jenengan duwe omah batane sekan emas enten apa mboten? Mboten. Paling sewengilan. Niki Nabi Sulaiman. Lho kok mboten dipilih sing model kayak niku tapi dipilih sing lahir dalam keadaan sulit. Mboten kagungan bapak yatim. Usia 6 tahun ibunya meninggal. Jadi itu meninggal wonten tengene Abwa. Abwa itu tempat antara Mekah dan Madinah. Sayyidah Aminah sampun kabudut Rasulullah yatim piatu. Sing asuh Rasulullah sinten yaiku baik. Rupane Abdul Muthalib. Dia selama 2 tahun Abdul Muthalib meninggal lagi. Akhirnya Rasulullah diasuh oleh sinten? Pamannya yaitu Sayyidina sinten? Abu Thalib. Ngantos Kanjeng Nabi remaja tesih dipun asuh dening Abu Thalib ngantos Kanjeng Nabi nikah. Kanjeng Nabi nikah usia 25 tahun. Istrinya Rasulullah yaitu Sayyidah Khadijah usia 40 tahun. Sayyidah Khadijah janda dan punya anak. Sebenarnya Sayyidah Khadijah itu orangnya cantik, bangsawan, kaya raya, banyak yang meminang. Tapi gak mau. Kenapa gak mau? Karena Sayyidah Khadijah itu orangnya cerdas. Punya paman ahli kitab Taurat, ahli kitab Injil. Dan paman namanya Waraqah cerita bahwasanya nanti akan ada nabi akhir zaman yang lahir di Mekah. Namanya disebutkan di kitab Taurat, disebutkan di kitab Injil. Anda menyebut Muhammad, Anda menyebut apa? Ahmad. Karena memang namanya Nabi itu Muhammad dan juga Ahmad. Rupanya tengah kitab Injil dibuat cerita Nabi Isa dawuh diceritakan malih wonten tengene Al-Qur'an. Wa idz qala Isa bin Maryam ya bani Israil inni Rasulullah ilaikum. Inni Rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurati wa mubasysyiran bi rasulin min ba'di ismuhu Ahmad. Enten apa? Enten Quran enten apa? Enten. Berarti Nabi Isa juga cerita bahwa Nabi akhir zaman nanti itu ada dan namanya Ahmad. Ahmad iya, Muhammad iya, karena memang semuanya
itu adalah nama Rasul. Sayyidah Khadijah tahu, Sayyidah Khadijah tahu nanti ini ada Nabi akhir zaman. Sayyidah Khadijah berharap saya nanti itu bersuami Rasul akhir zaman. Digoleki diteliti. Sebenarnya Sayyidah Khadijah sudah curiga jangan-jangan itu yang akan menjadi Nabi. Sehingga ketika Rasulullah niat berdagang kerjasama bersama Khadijah menyuruh pembantunya untuk mengikuti. Tujuannya hanya itu, bukan tujuan untuk mencari hasil, untuk mencari untung, bukan. Khadijah ingin ngerti ini benar-benar yang akan jadi Nabi atau bukan, karena semuanya sudah ada tandanya. Namanya siapa yang disuruh oleh Khadijah untuk mendampingi? Itu Maisarah. Maisarah itu laki apa perempuan? Maisarah itu kakung dia dorong beri ono roh maksudnya itu wadon ya. Maisarah ini Maisarah dipesan karena kalau saya dapat izin kalau ditulis apa tulis kok cerita. Akhirnya itu dipotong. Dan Nabi melapa orang anak bayangan, dan Nabi itu orang anak bayangan. Karena apa? Karena kemana saja diikuti oleh menteri. Ditulis Maisarah. Kanjeng Nabi ketemu sinten ya tenggene Yaman, ketemu dengan Yaman Tengsam, ketemu pendeta. Dan pendeta itu menyatakan bahwasanya ini adalah akhir Nabi akhir zaman. Tulis pokoknya apa itu dilaporkan ke Sayyidah Khadijah, dan akhirnya Sayyidah Khadijah mantap kalau ini calon Nabi akhir zaman. Makanya ketika Rasulullah mendapat wahyu di Gua Hira, dan Rasulullah ketakutan karena Rasulullah itu punya sifat jais, namanya Amrodul Basyariyah, yaitu punya sifat seperti manusia. Rasulullah itu juga punya sifat takut, ketakutan. Bilang kepada Sayyidah Khadijah, ya Khadijah, zamiluni, selimuti saya. Khadijah bilang apa? Kamu gak usah takut. Kamu gak usah takut karena kamu orangnya baik. Kamu tidak pernah menipu orang, kamu tidak pernah menyakiti orang, kamu tidak pernah merugikan orang, kamu tidak akan dicelakakan oleh Allah. Itu Sayyidah Khadijah, karena Sayyidah Khadijah sudah curiga jangan-jangan ini sebagai pelantikan. Akhirnya pagi-pagi diajak ke pamannya yang ahli kitab Taurat, yaitu yang bernama siapa? Waraqah bin Nawfal. Matur tengene paman di ponakane jenengan wau dalu ceritane ditemoni makhluk aneh. Makhluke matur ikra ya Muhammad, bismillahirrahmanirrahim. Khalaqal insana min 'alaq, sampai di mana? Kata pamannya, hadza namus alladzi nazala ila Musa. Ini adalah Jibril yang dulu pernah turun membawa kepada Nabi Musa. Karena dia ahli Taurat. Kata pamannya, saya akan membela kamu jika nanti kamu diusir oleh kaum. Akhirnya kan Nabi tanya apa saya diusir? Awamuhlijiyahum, apa saya nanti akan diusir? Kata paman, iya kamu akan diusir. Sudah ada catatan di kitab Taurat. Ternyata benar, tapi pamannya tidak panjang, umurnya tidak panjang. Minggu Rasulullah menerima wahyu yaitu ketika Rasulullah usia 40. Sebenarnya bukan 40 tahun, tapi 40 tahun lebih 4 bulan. Persis itu 40 tahun lebih 4 bulan, karena Rasulullah menerima wahyu itu pada tahun 611. Dia menerima wahyu pertama pada tahun 611. Kemudian Rasulullah berarti menerima wahyu selama di Mekah selama 13 tahun. Selama 13 tahun Rasul usia 53 tahun hijrah ke Madinah. Hijrah ke Madinah usia 53 tahun. Dan di Madinah selama 10 tahun. Berarti Rasul menjadi Rasul dan Nabi selama 23 tahun. 23 tahun itu sebenarnya tidak bulan. Persisnya yaitu 22 tahun.
tahun 2 bulan 22 hari. Kalau wahyu pertama adalah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq yang turun tanggal 17 Ramadan, bertepatan dengan tanggal 8 Agustus tahun 611. Jadi turunnya wahyu pertama itu 8 Agustus 611 Masehi. Sekarang kalau wahyu terakhir, ya kadang ngerti wahyu awal tapi orang ngerti wahyu terakhir. Wahyu terakhir yang turun berbunyi apa gitu? Yaitu mayoritas ulama menyatakan wahyu terakhir adalah al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam. Yaitu surat Al-Maidah. Ketika itu Rasulullah berada di Arafah. Pas itu Rasulullah sedang wukuf pada haji wada. Tahun berapa? Tahun 10. Tahun 10 Hijriah. Rasulullah haji itu tahun 10. Berapa kali Rasulullah haji? 1 kali, yaitu tahun 10. Sedangkan ayat yang memerintahkan umat Islam haji itu turun tahun 6. Jadi tahun 6. Mana urutan rukun Islam itu kan syahadat, sholat, zakat, puasa, haji itu diurutkan turunnya wahyu, diurutkan perintah dari Allah. Sholat itu setelah syahadat, sholat karena turun wahyu sholat, perintah sholat itu lebih awal, yaitu 2 tahun sebelum hijrah, tahun 11 kenabian. Jadi tahun 11 kenabian Nabi Isra Mi'raj mendapat wahyu sholat. Isra Mi'raj itu tahun 11 kenabian. 4 tahun kemudian, yaitu tahun 2 Hijriah, Rasulullah menerima wahyu kewajiban zakat, yaitu di bulan Sa'ban turun wahyu. Kemudian perintah puasa juga di tahun 2, tapi bulan Ramadan. Oke, setelah Ramadan. Kemudian kalau haji, perintahnya itu turun pada tahun 6, tapi Rasulullah haji tahun 10. Ini menunjukkan bahwasanya haji itu tidak harus segera. Misalnya jenengan sudah punya uang tapi belum berangkat, gak apa-apa, yang penting berangkat. Walaupun sekarang belum berangkat. Misalnya Pak Tomo itu nomor duitnya kadang nomor Kata. Duitnya kadang dan orang daftar. Ya orang apa? Yang penting orang mati pokoknya sudah wis haji. Mereka apa? Mereka sejarah Rasulullah menjalankan haji itu di tahun 10, sedangkan perintahnya itu tahun 6. Tapi Rasulullah tahun 6 sudah umrah. Rasulullah tahun 6 umrah. Tahun 7 umrah lagi yang diadakan oleh orang kafir yang terus mengadakan perjanjian Hudaybiyah di Hudaybiyah. Kemudian tahun 8 Rasul umrah lagi selama 3 hari di Mekah. Tahun 10 haji beserta umroh, berarti Rasul haji 1 kali, umroh 4 kali. Tahun 11 Rasul wafat. Wafatnya Rasul tanggal 12 Rabiul Awal tahun 11. Loh, ya kok podo karo lahir? Lho kuwi kersane Gusti Allah. Gusti Allah ngersakaken lahirin Kanjeng Nabi karo wafate Kanjeng Nabi padha. Yaiku 12 Rabiul Awal. Tahunnya ya tentu beda kan. Kanjeng Nabi wafat tahun 11 Hijriah. Berarti waktu haji Kanjeng Nabi kabul boten dah. Kenapa haji kan berarti bulan terakhir bulan Dzulhijjah, bulan 12. Kabul Kanjeng Nabi bulan 3. Haji bulan 12, kabul Kanjeng Nabi bulan 3 karena Rabiul Awal itu adalah bulan yang ketiga. Tahun berapa Kanjeng Nabi wafat? Menurut Masehi yaitu tanggal 8 Juni tahun 623. Tahun 632. Loh, berarti usia Nabi tidak genap 63. Kalau dihitung dengan Masehi memang gak sampai 63. Orang mengatakan bahwasanya Rasulullah usia 63 karena hitungannya pakai tahun Hijriah. Tahun Hijriah sama tahun Masehi kalau kali banyak kertas kan mesti wonten terpaut. 1 tahun sekitar 15 hari terpaut. Karena apa? Karena memang menghitungnya beda. Kalau tahun Masehi pakai peredaran matahari,
Kalau tahun Hijriah pakai peredaran apa? Rembulan. Makanya tenggane surat Kahfi Gusti Allah nerangno Ashabul Kahfi sare tidur nenggone gua dengan bahasa yang sangat indah. Wala bisu fi kahfi salah sami'atin sinina wazdadu tis'a. Ashabul Kahfi tidur di gua mereka selama 300 tahun tambah 9 tahun. Tuh, kok tidak dikatakan 309 tahun, tapi 300 tahun tambah 9 tahun. Artinya apa? 300 tahun jika dihitung dengan tahun Hijriah, tambah 9 tahun jika dihitung dengan tahun 300 tahun jika dihitung dengan tahun Masehi, tambah 9 tahun jika dihitung dengan tahun Hijriah. Rasulullah juga demikian. Rasulullah kalau dihitung dengan tahun Masehi tidak ada 63 tahun. Karena apa? Karena lahirnya Rasul 571, wafatnya Rasul 632. Berarti sekitar 61 tahun sekian. Nah, 63 jika dihitung dengan tahun Hijriah, yaitu persisnya Rasulullah usianya 62 tahun 9 bulan. Rasulullah itu 62 tahun 9 bulan. Selama ini kita kan tahunnya 63 itu kan digampangkan, dibulatkan. Sebagaimana Rasulullah jadi Nabi dan Rasul selama 23 tahun itu dibulatkan. Persisnya usia Rasul adalah 62 lebih 9. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi. Ya ayyuhal mushtaquna ila ru'ya jamali sallu alaihi wa sallimu taslima. Artinya, wahai orang-orang yang kangen untuk melihat gantengnya Rasulullah, perbanyaklah membaca sholawat kepada beliau. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Orang-orang ingkang kawula mulyakaken, setelah Rasulullah meninggal, dilanjutkan kepemimpinan Muslim oleh para khulafaur rasyidin. Khulafaur rasyidin ini selama berapa tahun? Kalau khalifah banyak khalifah, tapi yang khulafaur rasyidin hanya 4. Apa bedanya khalifah yang lain dengan khulafaur rasyidin? Kalau khulafaur rasyidin itu khalifah yang sahabat. Sementara setelah khulafaur rasyidin ini dilanjutkan sudah bukan para sahabat. Ada khalifah Bani Abbasiyah, khalifah Bani Umayyah, khalifah Fuad. Lah khulafaur rasyidin ini selama 30 tahun. Abu Bakar memegang pimpinan atau jadi khalifah selama berapa tahun? 2 tahun. Berarti dari tahun 11 sampai tahun 13. Lalu dilanjutkan oleh Sayyidina Umar. Sayyidina Umar jadi khalifah selama berapa tahun? 10 tahun. Dari tahun 13 sampai tahun 23. Dilanjutkan oleh Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman berapa tahun? 12 tahun. Yaitu dari tahun 23 sampai tahun 35. Dilanjutkan oleh Sayyidina Ali. Sayyidina Ali berapa tahun? 5 tahun kurang, gak sampai 5 tahun, yaitu 4 tahun sekian. Yaitu dari tahun 35 sampai tahun 4. Tahun 40 Sayyidina Ali wafatnya pas bulan Ramadan. Bulan Ramadan tahun 40 Sayyidina Ali kabudut. Padahal persisnya wafatnya Rasulullah adalah bulan Rabiul Awal. Berarti kekhalifahan khulafaur rasyidin tidak sampai 30 tahun. 30 tahun kurang karena Ramadan sampai Rabiul Awal. Ramadan habis Ramadan apa? Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal. Kurang 7 bulan. Tapi 7 bulan ini dilanjutkan oleh cucu Rasulullah, kekhalifahan dipimpin oleh Sayyidina Hasan sampai bulan Rabiul Awal tahun 41. Wafatnya Rasulullah tahun 11 bulan Rabiul Awal, kekhalifahan khulafaur rasyidin sampai Rabiul Awal tahun 41, berarti pas persis hitungannya selama 30 tahun.
Para rawuh ingkang kawula mulyakaken kula lan panjenengan latihan mengenal Rasulullah. Nggih napa mboten? Kon kenal tenanan ki angel tenan ya. Karena apa? Karena cinta itu pasti kenal. Gak mungkin orang cinta gak kenal. Yang cinta lah kalau orang kaya kenal orang kenal. Orang mungkin mesti cinta kenal. Semakin cinta semakin kenal. Bahkan kata Rasulullah yu'minu ahadu hatta akuna ahabba ilaihi. Hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wan nasi ajmain min ahlihi wa waladihi wa zawji wan nasi ajmain. Tidak akan iman, tidaklah iman salah seorang dari kalian sehingga aku lebih dicintai daripada anaknya, daripada keluarganya, daripada istrinya, daripada apa saja. Aku lebih dicintai dari segala-galanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sallallahu alaihi. Kalau kali banyak sedaya tayangi cerita kon lakoni kon cipta kayak itu orang tanya. Makanya latihan itu ya mengenal nama Rasulullah, Muhammad, Ahmad, dan juga masih banyak nama-nama yang lain. Nasab Rasulullah ramai namanya Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Ibu nekan Nabi namanya Sayyidah Aminah. Jadi wong Jawa takut dengan ngapa ya? Garwane Nabi gue kok kebenaran jenenge Siti kabeh kan. Siti Aminah, Siti Khadijah, Siti Aisyah, Siti Hafsah, Siti Ruqayyah, kok Siti kabeh jenenge garwane Nabi ku priwe ceritane? Kebenaran apa priwe? Enten yang takutnya. Jawabannya terus pun dijawab. Jawabannya nama-nama istri Rasulullah itu semuanya enggak ada Sitinya. Siti kue tambahane wong Jawa. Tambahane wong Jawa. Wong Jawa niku anggere jenenge wong biyen ki ditambahi Siti kabeh. Buktine Maryam dadi Siti, Maryam, Asia, Siti Asia, Aisyah, Siti Aisyah, Siti Ruqayyah, Siti Zainab, Siti Juwairiyah, Siti Khadijah, Siti pokoke Siti kabeh. Padahal asli mboten wonten. Mungkin Siti niku dugi kata Sayyidati. Sayyidati Gustine ingsun, Gusti wadon sehingga kangelan asale matur Sayyidati dadi napa? Siti. Wis apa wae. Oh Siti Aminah ibune Kanjeng Nabi. Sayyidah Aminah binti Wahab bin Abdi Manaf. Nggih kenal Siti latihan. Putra putri Kanjeng Nabi wonten pinten. Oh jadi ini latihan kenal jenengan nggih bocah nom kenal karo bocah wadon terus kepingin nyenengi mesti kenal tekan ompane jenenge sapa, ibune sapa, kira masih bae jenenge sapa kowe weruh, gaweane wong tuane bae weruh, ngasih hobine bae weruh, merba cinta. Lah cinta Nabi kok ora kenal, kan ora mungkin kudu kenal, nggih napa mboten? Nggih. Putra-putrine Kanjeng Nabi wonten pinten? Wonten 7. Eka kakung wonten pinten? 3. Eka putri wonten pinten? Sekawan. Kakakku berubahnya sinten? Sayyid Qasim, Sayyid Abdullah, Sayyid Ibrahim. Kang putri Sayyidah Zainab, Umi Kulsum, Sayyidah Ruqayyah, Sayyidah Fatimah. Niku putri-putri. Sedaya putrane Kanjeng Nabi kang kakung sedherek bali. Cara guru kula Mbah Maimun Zubair, itu guru Mbah Maimun dawuh. Putrane Nabi kakung sedok wajib sedok sedurunge balik wajib. Mergo ana ayat iki lho iki kadang kiai ora weruh niku ayat niku ora. Rumane pun di ayat. Ayat itu. Maka Muhammadun aba ahadin mir rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabi. Maka ora ana sapa Muhammadun Muhammad iku aba ahadin bapake wong siji mirijalikum saking pira-pira lanang sira kabeh. Berarti Kanjeng Nabi ku kudu bapake wong lanang. Sehingga Kanjeng Nabi ora duwe putra lanang sing kasih dadi wong. Berarti urung balik kan urung wong berarti tesih bocah. Mergo Gusti Allah dawuh Kanjeng Nabi ku kudu bapake wong lanang. Tapi
Nabi bapake bocah lanang. Sehingga cara Mbah Maimun putrane Nabi kakuk wajib sedo sedurunge balik. Lah hikmahe apa Gusti Allah damel kaya niku enten hikmah. Rupane hikmahe siji. Wong kafir boten saged ngalokno kanjeng Nabi. Muhammad anake ora dadi nabi. Misal ketika putrane kanjeng Nabi balik ora dadi nabi, wong kafir iso ngalokno. Muhammad anake ora dadi nabi, berarti Muhammad kalah karo Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim putrane dadi nabi, Muhammad ora. Nah, ketika putrane Nabi ora dadi nabi, wong kafir ngalokno ketika kok dadi nabi, ya kan nabi ora sida nabi terakhir. Wong nabi terakhir berarti ya ora mungkin ana nabi dikersakno dening Gusti Allah terus. Putra putri kan Nabi sing akeh itu sing nem dugi Sayyidah Khadijah kabeh. Gari siji sing ora sekar Khadijah rupane sinten? Yaiku Ibrahim. Ibrahim boten dugi Khadijah tapi dugi sinten? Dugi Maria Kiptia. Nggih dugi Maria Kiptia. Min Maria Kiptia. Seniki garwa-garwane Kanjeng Nabi. Garwane Kanjeng Nabi niku enten pinten niku? Wonten 11. Tapi ngapa kiai-kiai Jawa oleh nyeritakno oleh nerangno garwane Kanjeng Nabi kok 9? Kira-kira segi kesalahane ten pundi? Mergo kiai-kiai desa kiai Jawa rata-rata oleh nerangno juput desakan qasidah Hidayatul Awwal. Rupane nggih antis ini swatin wafatul Mustafa. Antis ini swatin ninggal garwasa. Kuyir nafah terna nabiyal Mustafa. Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah Sofiyatun Maimunatun wa Romlah Hindun wa Zainabun kada Juwairiyah. So maknanya apa? Maknanya kan Nabi wafat ninggal garwasa. Sing dadi randane Nabi akeh sapa. Lah sing ninggal sedurunge Nabi ana maneh loro. Rupane iku Sayyidah Khadijah karo Sayyidah Zainab. Berarti garwane Nabi sing aran Zainab kali yaiku Zainab binti Jahsy karo Zainab sepupuane Nabi. Dalam Zainab binti Abdillah berarti 11. Niku khususiyah, ngertos khususiyah napa mboten? Khusus kangge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang kawula mulyani, termasuk bentuk cinta dhateng Kanjeng Nabi yaiku mencintai ahli bait. Ngertos ahli bait napa mboten? Ngertos ahli bait napa mboten? Ahli kuwi yo ahli bait berarti apa? Omah, berarti wong sing tuku omah. Ahli bait niku ahli baitir Rasul, yaitu keluargane Kanjeng Nabi. Keluargane Kanjeng Nabi yaiku para habib-habib sing wonten seniki niku ahli bait sing kudu dihormati, kudu dimulyani. Kula gadah guru Mbah Maimun Zubair niku nek kali habib masyaallah oleh hormat, oleh mulia. Bahkan enten habib niku tidak tahu dirinya kalau habib. Mbah Maimun sing paling ngertos. Nggih, paling ngertos jenengan ki habib. Jenengan turunane Rasulullah, mergo ramane jenengan kae-kae itu Tuhan. Baru dia menyadari kalau dirinya itu keluarga Rasul. Aslinya boten terus. Bahkan beliau itu orang sederhana karena orang fakir, kerjanya kenek mobil nang omah nggo nutupi kebutuhan karena goreng kerupuk. Wong desa mriku ora ngerti nek habib. Mbah Maimun Zubair gampang ingkang nerangaken nasab-nasabe. Jadi kula kali banyak sedaya agar tiru para kiai, tiru para ulama hormat dengan Habib. Kula nek enten Habib dialog-alog kula boten melu-melu. Walaupun Habib niku ya ono salah, namanya manusia nggih, mungkin salah. Tapi nek ngalog-alog mergo ngendikane guru kula Mbah Maimun kaya Habib kuwi ibaratnya kaya Al-Qur'an. Wajib dihormati, wajib dimulyakno, ora kena Quran kuwi dienggo sembrang. Nek ana habib kok kelakuane ora apik kaya Quran rusak. Yaiku Quran robek-robek kan rusak. Berarti ora kena diwaca. Ya ora kena diwaca robek-robek. Tapi ora kena diwaca misale disia-sia asal apa. Tidak asal apa. Mboten asal tetep kudu dimulyakno. Habib sing ora kena diwaca artine lakone ora kena percontohan, kata-kata ora kena
bojo ora kena disia-siakan, artinya tetep itu dihormati lan dimulyakaken ning ora kena pandutan lakone boten sae. Tapi agar Habib sing sae berarti kaya Quran sing utuh kena diwaca, kena tuntunan. Berarti Habib dengan model seperti apapun tidak boleh dihina, karena itu adalah darah daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Bapak ini sering mensitir hadis. Kula dereng mangke hadis langsung, tapi kula mireng langsung dawuh Bapak Ibu, yaitu mensitir hadis dawuh Kanjeng Nabi, taraktu fikum amroyn lan tadillu ba'di ma tamassaktum bihi kitaballahi wa itrati. Nah, niku jenengan pun tetos riwayat. Berarti jelas wonten keranten usul bab niki ahli hadis. Taraktu fikum amroyn lan tadillu ba'di ma tamassaktum bihi kitaballahi wa itrati. Kata Nabi, aku tinggalkan dua hal kepada kalian setelah sepeninggal. Kalian tidak akan tersesat jika berpegang teguh dua hal ini, yaitu kitabnya Allah Al-Quran dan anak cucuku, kata Kanjeng Nabi. Yaitu para hati. Mana ono Habib jadi alok-alok noni media sosial. Itulah boten main-main. Mungkin memang beliau punya salah atau punya yang tidak sejalan dengan pendapat. Mungkin, tapi kalau no Habib, naudzubillah, keraten niku wis dipesen dening kan. Bahkan cara guru kula Habib kuwi ora mungkin kafir. Nek wong liyane Habib ya ana sing muslim, ana sing kafir. Tapi agar Habib jadi guru kula ora mungkin kafir. Walaupun nakale kaya apa tetep muslim. Mergo kowe sing dienggo perjuangan besok Rasulullah nyelametno nek anak dulune yaiku keyakinan iman dhateng Allah lan iman dhateng Rasul. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, wonten dawuh tengene qasidah Maulidi. Wasafinu lin najati khifta min tufani kulli al. Wasafinun lan perahu lin najati nggo keselamatan. Ida khifta enggal nalikane kuwatir wedi sapa sira min tufani saking banjir. Nek kula kali panjenengan wedi banjir ana perahu, nunggak perahu mek ora kena banjir. Jejal banjir dhuwur nek ora kena perahu, kira-kira terjadi apa? Tapi walaupun daya ngelangi, daya renang kok banjir. Nggih, ora nyampak renang, tapi kudu ana penyelamat. Jadi rupane perahu ini apa? Ahlul Baitil Mustafa tuhuri hum amanul ardi fataki, yaitu keluarga Kanjeng Nabi sing dadi perahu keamanan lan kula kali panjenengan sedaya nek kepingin yo melu nunggah. Mane Mbah Maimun Zubair sering pesen kaya kowe kabeh ngaji kitab apa siji kabeh ilmu dipelajari. Ning siji ojo ninggal kitab karangane Ahlul Bait. Nah, iki sing kula cekel iki. Jenengan ngaji kitab apa baengan, ning ojo ngasih tinggal kitab karangane Ahlul Bait. Contohnya apa? Nah, dia ulami ini kitab karangane Ahlul Bait. Terus enten malah Kitabul Awam dia termasuk menika Ahlul Bait. Terus apa malih? Mafahim ya Jibal Mustafa Said Muhammad Al-Maliki menika at-taqrir as-sadid dari Said Zaid bin Smith. Nggih kula nggih kadang. Nggih kula at-taqrir as-saniyah niki at-taqrir as-sadid nggih mirip. Tapi sini sami boten. Kula gadah sing Said bin Smith. Lha niku kitab-kitab karane Said ampun ditinggal. Nggih walaupun kitab-kitab liyane tetep dipelajari, nek kudu ana kitab sing dienggo perahu, yaitu kitab sing disusun sing digarap dening Ahlul Bait. Cilik-cilike yaitu Aqidatul Awam. Abdul Bismillahirrahmanirrahim wa birahimi dhaimil ihsani lillahil qadimil awali al-akhiril baqi bila tahawli thumma salatu wa salamu sarmada ala nabi khairi man qad wahada wa alihi fa'lam bi wujubil min wajibin lillahi
wallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lil halqi bil wa qadimun ghaniyun wahidun wahidun muridun alimun sami'unil sifatun sab'atun tantatimu fakudratun samun basor hayatunil ilmu kalamun istaman. Oh ini contoh kita. Pulau biar apal tuh, cilik pun apal sedikit ya. Dari sini karyanya itu cilik ya. Artinya sudah tahu kelarang ya. Terus dan karya-karya misalnya Gebum Adamun itu sunu hududuma Solewa Ibrahim Ogul. Itu kita sekarang Syekh Ahmad Al-Marzuki. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken niki kula oleh ngomong kakehan niki Pak Kiai Basir dereng kebagian, Pak Kiai Sahid dereng kebagian. Pun mekaten mawon kagem kawula pangapunten kanten latur-latur kakang omong gonggo estu manfaat lan dadosaken kula kalipanjenengan tambah mahabbah dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan estu dados umat ingkang dipun akoni lan medu oleh bagian syafaat besok untuk hari kiamat. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad ya rabbi sholli alaihi sholli ala Muhammad ya rabbi sholli